بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Súratun Nur, 32 nombor ayat. Báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, "وأنكحوا الأيامى منكم", tuáñrar bútottún zetará gair cádicuda maiyafuain adde morotfuain asé, neká nógoré dé, itaráre Allaye hoódde, tuáñra itaráre ki gorí do? Neká gorái do. "والصالحين من عبادكم وإمائكم". Ar tuáñrar ziín bañdi ókkol, gulam bañdi ókkol asé, salihín, iínoré yó ki goró? Itaráre yó neká gorái do. "إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله". Zodi itará fuqara ódde óile, muhtaj ódde óile, Allah subhanahu wa ta'ala hítararé fodol goríyaré, meherbani goríyaré, Allaye de asé tuáñgor gorí dibo. "والله واسع عليم". Allah subhanahu wa ta'ala íba bicí wasaat wala, bicí wasi', elóm wala. "وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله". "وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا". Allaye hoódde, ar basi tákok, zenáttun basi tákok, buraittún basi tákok, ó manúic, ze manúic neká goríbolla zitaráttun honó thiañ fucá nái, fucá hori nái, neká gorónor uore kudurot noraké, cókti noraké. Allaye hoódde, "حتى يغنيهم الله من فضله", yahá tok ke Allaye hítararé fodol goríyaré tuáñgor gorí de foijjonto e manúic iín buraittún basi tákok, zenáttun basi tákok. "والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم", ar tuáñrar milkiyotor mazé ziín gulam bañdi ókkol asé, iíne zodi tuáñrattún kitabot goríbolla zodi saádde óile, kitabot goríyaré azad óibolla zodi saádde óile, "فكاتبوهم", tuáñra hítararé kitabot gorí do, kitabot goríyaré, "إن علمتم فيهم خيرا", zodi hítarar bútore bálai, honó imanor bálai zodi zani faijjó de óile, hítararé kitabot gorí do, kitabot goríyaré azad gorí do. "وآتوهم من مال الله الذي آتاكم", ar hítararé ó mal ókkol do, ze mal Allaye tuáñraré de asé diyé, e mal ókkolottún kessú mal hítararé do, hítarar uore kessú hóssa goró. "ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء". Ar ziín e gulam bañdi ziín nojuwan asé, fatayat asé, itaráre burair uore de asé mojbur nogoijjó. Zodi tará pak damon boniyaré tákibolla saádde óile, itaráre burair uore mojbur nogoijjó, take duniyar háyator de asé, "لتبتغوا عرض الحياة الدنيا", kessú duniyar sáze samanore sai, thiañ fucáre sai, tuáñra e maiyafuain iínoré burair uore mojbur nogoijjó. ومن يكرههن, ze maiyafuainnínoré endilla burair uore mojbur gorá giyé, فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala mojbur gorá zonor baade hé maiyafuain híinoré Allah subhanahu wa ta'ala bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. Kiyá maiyafuain híine honó burai goijjé dé no, hítararé mojbur gorá giyé dé. E hotálla Allaye hoódde híyar baade Allah óiye dé bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. Ar Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye formadde, yakinan añí tuáñrar torof kúla kúla ayat ókkol añí tuáñrar torof nazil goijjí, mubayyinat, kúli diya, boyan goijjá, kúli diya kúla kúla ayat ókkol añí tuáñrar torof nazil goijjí. ومثلا من الذين خلوا من قبلكم. Ar tuáñrar agottún ze manúic ókkol guzori giyé goi, ítarar mesal ókkol añí kúli kúliyaré boyan goijjí. وموعظة للمتقين. E iín óiye dé mau'iza, waaz, nosíhat, muttaki ókkolólla. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة. Allah, híba asman ókkolor nur ar zominor nur. Asmanor mazé, ze asman ókkolor mazé nur dekír, dehá zar, zominor mazé ze nur ókkol dehá zar, iín óiye dé Allar nur. Allaye e nur yíanor mesal marer, mesal der, مثل نوره, e nur yíanor mesal óiye dé كمشكاة, uggúa mishkator moto, uggúa ekkán fánoc, ze fánoc mazé فيها مصباح, ekkán ki asé? Serak asé. المصباح في زجاجة, ze serakkán zoledde báttun zujajor mazé, yáni foçikor gelas, báttun gelasor mazé. الزجاجة كأنها كوكب دري. E zujaja, foçikor gelas, íba guyake endilla goríyaré zoledde, guyake zendilla tara zole, héndilla goríyaré zoler. يوقد من شجرة مباركة زيتونة. E serak yíanoré zala giyé dé bicí baborkot wala gasór tel loiyaré, zaitun tel loiyaré zala giyé. لا شرقية ولا غربية. E gas híba honó corki janeb no, honó gorbi janebor mazé yó óiye dé hé no. يكاد زيتها يضيء. E zaitun tel iín foóñr óibar koribor mazé, foóñr, ولو لم تمسسه نار, zodiyó e zaitun tel híinor mazé oin no foóñsedde óileyó, e zaitun tel híin foóñr óibar koribor mazé. Zodi oin foóñsedde óile e zaitun tel híinor mazé zodi oin foóñsedde óile, hondilla foóñr óibo? نور على نور, nuror uore nur óibo. يهدي الله لنوره من يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala e nur yíanolla buliyaré, Allar nur, e nur yíanolla Allah subhanahu wa ta'ala zaré saá taré hedayot goré dé. Ó báiyain, e Qurán ibá óiye dé Allar nur. Allah subhanahu wa ta'ala oinno ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala formaiyé, قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Allar torfottún endilla uggúa kitab aigiyé goi, ze kitab nur, nur. Ó báiyain, e kitab ibá óiye dé nur. E kitab ibá zendilla ekkán fánocore gas light ibá zodi zolodde óile, tóile zeddúr foóñse héddúr gas light híbar foóñr, e fánoc híbar foóñr zeddúr foóñse héddúr ki ói zagói, foóñr ói zagói. Ó báiyain, e kitab ibá foriyaré, e kitab ibá fori foriyaré, ibáre zikir banai, Allar ayat ókkol fori fori, ínorettún, Allar kitab ibáttún zodi hedayot loódde óile, tóile ki ói zaibói goi dé, foóñr ói zaibói goi dé zaga híyanor mazé. Hé hotálla Allaye hoódde, e Allar nur, e Qurán ibá nur yíanolla Allah subhanahu wa ta'ala zare saá tare Allaye ki goré dé? Hedayot goré dé. ويضرب الله الأمثال للناس. Allaye e mesal yián manúic ókkolólla bóliyaré mesal yián marer. والله بكل شيء عليم. Allah subhanahu wa ta'ala hár cisor elóm wala. Hár cisor elóm wala Allah híba. Hár cisor elóm Allah subhanahu wa ta'ala híbattún asé. في بيوت أذن الله أن ترفع. Endilla hodún gór ókkolór mazé Allaye Allar namor, Allar zikir ibáre bulón goríbolla, Allar nur ibáre bulón goríbolla, Allar namoré bulón goríbolla Allaye ejazot diyé. ويذكر فيها اسمه. Hé gór híinor mazé Allar namor zikir goríbolla Allaye ejazot diyé. يسبح له فيها بالغدو والآصال. Hé gór híinor mazé Allar namor tosbí goré, házinna binna Allar ayat ókkol fori fori, Allar boçai, Allar boçai boyan goré, Allar tosbí boyan goré, Allar tosbí. Hé gór híinor mazé Allar ayat ókkol fori fori ar de asé Allar namor tosbí gora za. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Héçe hé gór híinor mazé endilla hodún manúic ókkol asé, ze manúic híinoré tejarote Allar zikirottún gafel no bana, Allar zikir gorónottún, Allar ayat, e Qurán ibá, ibár zikir gorónottún, e manúic híinoré, e gór híinor mazé Allar zikir gorónottún tejarote gafel no bana, وإقام الصلاة, ar salat kaim gorónottún, وإيتاء الزكاة, salat kaim gorónottún gafel no bana, zakatore adai gorónottún gafel no bana, يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Hítara endilla ekkán dinoré dhoraiyaré, tara salatore kaim goré dé, zakat adai goré, endilla ekkán dinoré dhorai, zedin تتقلب فيه القلوب والأبصار. Zedin kolob ókkol, suk ókkol folthi zaibogói, héndilla ekkán kothin din, héndilla ekkán dinoré dhoraiyaré, hítara zakat adai goré, salatore kaim goré, ar Allar zikirottún hítararé tejarote gafel no bana. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا. Táke Allah subhanahu wa ta'ala hítararé bicí bála bála jaza dibo, ziín tará bála bála amol ókkol goijjíl, iínor bála jaza dibo, bála bodola dibo, dibolla. ويزيدهم من فضله. Aró Allah subhanahu wa ta'ala hítararé fodol goríyaré, meherbani goríyaré aró ziyada gorí dibo. والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah subhanahu wa ta'ala zaré saá híbaré, zaré saá taré Allaye hísab kitab sára rizik ókkol de. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء. Ó báiyain, ehón ayat aiyér de honnúa, onorá soó. والذين كفروا, ze manúic ókkol kufúri gorí diyé, e Allar nur híbaré, Allar zikir híbaré, e Kuran ibáre ze manúic ókkole kufúri gorí diyé, Allaye e kafer itarar amol ókkolor mesal marer, itarar amol hondilla óibo de. أعمالهم, itarar amol óiye de, كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء. Sarabor moto, dumbalur moto, zendilla ekkán citil moidanor mazé, ekkán kúla moidanor mazé, e dumbalu híinoré tiráccaye, fanir tiráccaye, fanir piyasawalaye duróttu dekíle híinoré faní buliyaré guman goré. حتى إذا جاءه, yahá tok ke zettót mazé hañsé aiyé, لم يجده شيئا, honó cis, honó cisoré no fa. ووجد الله عنده, héçe Allaré fa. فوفاه حسابه. Allah subhanahu wa ta'ala e manúic iínor hísaboré furafuri itarar hísab Allaye de asé, itarar hísabor, itarar de asé bodola dibo. والله سريع الحساب. Allah óiye de beci joldi hísaboré loiya. Allah subhanahu wa ta'ala aró mesal marer, ze manúic ókkole e Allar nur, Allar zikir, Allar kitab Kuran ibáre kufúri gorí diyé, gór ókkolor mazé zikir no banai, Allar namor tosbi no goríyaré, Allar ayatoré fori foriyaré, Allar namor boçai, Allar tosbi boyan no gorí, ze manúic ókkole Allar kitab ibáre kufúri gorí diyé, ó báiyain, Allaye e manúic, e kafer iínor aró mesal der. Aijja ze Kuranottún añárar somaj musolman nam diyaré, añára de asé musolman nam diyaré solir, solafira gorir, walakin Allar zikir ibáttún gafel. Ó báiyain, Allar zikir ibár mazé, Allar kitab ibár mazé Allaye ki hoódde añára hoói no fari, no zani, gafel boniyaré zindigi gorir. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala ze manúic e Kuran ibáre kufúri gorí diyé, e kafer itarar mesal, aró mesal marer, أو كظلمات في بحر. Allaye hoódde, yátoba endilla ekkán andaijja, ze andaijjagan بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب. Allaye hoódde ekkán murdoriya, endilla ekkán andaijja, ze andaijjagan murdoriyar mazé, murdoriyar mazé goiror uottún goir, goire zafai loiye. Ar yar uottún miyula, miyular andaijja, ظلمات بعضها فوق بعض. Bas andaijja, andaijjar uottún andar. Uottún miyula óiye, zor boiyar, yar baade murdoriya, goiror uottún goire zafai loiye. Héndilla bas andaror uottún andar. إذا أخرج يده, héndilla andaijja zaga híyanor mazé zodi átore niyalai didde óile át híyan dahá zaibo, لم يكد يراها, át híyanore honó hálotor mazé dahá zaibar koribor mazé no, honó hálotor mazé dahá no zaibo. Ó báiyain, tóile ze manúic ókkole Allar kitab ibáre kufúri gorí diyé, Ibáttun gafel boniyaré zindigi gorér, kufuri goríyaré zindigi gorér. Allaye hoódde ítarar amólor mesal endilla andáijja zaga híyanor moto. Tóile hítarar amól honó kiccú tara ki nofaibó, honó kiccú dahá nozaibó. ومن لم يجعل الله له نور. Allaye zalla buliyaré e Allar nur ibáre gorí nodibó, Allar kitab ibáre zalla gorí nodibó, e nur yián, فما له من نور. E manúic íne nur hoçé faibó? Allaye hoódde, e manúic íne nur hoçé faibó? Honó hálotor mazé zalla Allaye nur yián gorí nodibó, manúic híine honó hálotor mazé nur nofaibó. Ó báiyain, ehón sinta goríyaré soó añára, añára sinta goríyaré sai ze Allar nur, Allar zikir. Ó báiyain, e zikir íba zudi nogorídde óile, tóile kolob mora, kolob murda. Allar ayat ín foriyaré, Allar kitab íbattún zudi añára hedayot loidde óile, añárar kolob zasé zinda óibo, kolobor mazé nur óibo, añárar akhlakor mazé, añárar amolor mazé nur óibo, añárar amalor mazé zasé, akhlakor mazé nur foida óibo. Ó báiyain, e Kuran ibá loi Allah subhanahu wa ta'ala aró beca beci ayat ókkolor mazé, muktalif kisimor andazor mazé Allah subhanahu wa ta'ala mesal ókkol maijjé. Yar baade Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات، يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات، كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. Allaye hoódde, ألم تر, ki tuñí nodehór? أن الله يسبح له من في السماوات والأرض. Ki tuñí nodehór? Allalla buliyaré asman ókkolor mazé zoto kessú asé, iíne Allalla tosbí gorédde yían nodehór? Ó báiyain, Allaye hoódde, Allaye zinadde insán ókkolóre mukáteb gorí, Allaye añáráre hoódde, ki tuáñra nodehór? Asman ókkolor mazé zoto kessú asé, iíne Allalla tosbí gorédde. Zominor mazé zoto kessú asé, iíne Allalla tosbí gorédde nodehór? Ó báiyain, tosbí mani Allaré hákem maniyaré soledde, Allaye asman ókkolor mazé zendilla hókum goijjé, héndilla soler. Zominor mazé gas gusala, faár ókkol, iínoré Allah subhanahu wa ta'ala zendilla hókum goijjé, héndilla Allar hókumotor mazé, Allaye zendilla hókum goijjé, héndilla hókum maniyaré soler. والطير صافات. Ar faik ókkol nizor fakoré bicái di diyaré sóbbondi gorí Allar tosbí gorér, faik ókkoliyó Allar tosbí gorér. كل قد علم صلاته. Ó báiyain, Allaye hoódde, hár yeke nizor nizor solátoré zane, zani loiyé tará. Ó báiyain, e solátoré hár yeke zani loiyé hén hoódde. Asmanor mazé ziín asé, zominor mazé ziín asé, faik foiccu zeto kisimor asé, beggúlune nizor nizor solátoré tará zane. Ó báiyain, solát ibá hár yeke zodi zani loiyé hén hoódde óile, añára añárar solátoré zani loiyí né? Añárar solát ki? Ó báiyain, kessú buzíballa kucíc goró. وتسبيحه, ar hítarar tosbíh, iínoreyó zaniyar loiyé. Allah subhanahu wa ta'ala Insánore solát kaim goríbolla, Allar tosbí goríbolla, Allalla solát kaim goríbolla, Allaye e kitab ibá diyé dé báiyain. والله عليم بما يفعلون. Ar itará ze amol ókkol gorér, ze ham ókkol gorér, iínoré Allah subhanahu wa ta'ala bicí bála goríyaré zane. ولله ملك السماوات والأرض. Ar Allalla asman ókkolor hókumot, zominor hókumot, zominor mazé Allah subhanahu wa ta'ala e kitab ibá diyaré hókumot gorédde, asman ókkolor hákem, asman ókkolor hókumot, Allar hókumot. Zominor mazé yó Allar hókumot. وإلى الله المصير. Mosir Allah híbar mikká. Firiyaré Allah híbar mikká za foribó dé beggúnottún. Aró Allah subhanahu wa ta'ala Allar zikir ibá kiyólla luwa foredde, Allar kitab ibá kiyólla, ibá loi Allar namor tosbí kiyólla gorá foredde, Allar hotá iín fori foriyaré, Allar zikir ibá fori fori zikir banai loi, Allar hotá ibá luwa foredde kiyólla? Allah subhanahu wa ta'ala aró dolil ókkol der. Allaye hoódde, ألم تر أن الله يزجي سحابا. Allaye hoódde, tuñí no dekór, Allaye miyúla ókkolóre soladde, e bari bari miyúla ókkolóre solar. ثم يؤلف بينه. Fitin miyúla ókkolór dormiyanor mazé ekkán ar ekkánor mazé milai der. Asmanor mazé miyúla ókkol soler, Allaye solar. Fitin ekkán miyúlare, ek miyúlare arek miyúlar loiyaré taalif gorí der, dormiyanor mazé milai der. ثم يجعله ركاما. Fitin híinoré uore nise gorér, forol forol uore nise gorér. فترى الودق يخرج من خلاله. Híinor hé borof ókkol, e miyúla ókkolór dormiyanottún fanir fúça ókkol, kúa ókkol forer. وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء. E faáror moto faár, faáror moto miyúla, borofor faár, híinottún fanir fúça ókkol, zór ókkol félar. Asmanottún, híntun, e faáror de asé borof, faáror miyúla, híinottún de asé zór ókkol der. فيصيب به من يشاء. Allaye zar uore saá, zominor mazé, ze montekar mazé, ze decór mazé, ze zagar mazé, Allaye ze manúic ókkolór uore saá, e manúic ókkolór uore e Allar rahámot ar e zór ókkol Allaye de asé de féla. ويصرفه عمن يشاء. Ar zar uottún, ze montekar uottún, ze manúic ókkolór uottún Allaye saá, hé manúic ókkolór uottún Allaye de asé híinoré fírai loi féla, fírai de, sorof gorí féla, fírai di féla. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. Ar ze uggúa bijilir cút gorí ar bijili uggúa matiyar zagói, e bijili ibáye manúic ókkolór de asé suk ókkolé, suke saáile, endilla gorí suke saáile, suk ókkolóre lizáibar koribor mazé, suke saái foijjonto nofaré. Ó báiyain, iín gorédde hone? Ó báiyain, iín gorédde hone? Ze Allaye kitab ibá diyé. Ze Allaye kitab ibá añáráre diyé dé, ze Allaye kitab ibá nazel goijjé, zominor mazé manúic ókkol keéngorí solilé amon faibó, cánti faibó, keéngorí solilé Allar rahámotor mazé goli faribó. Ó báiyain, keéngorí solilé jahannamor azabottún rahái faiyaré jonnotor mazé goli faribó, Allaré razi gorí faribó. E kitab ibá Allaye de asé kanun ibá zominor mazé lamai diyé dé, take manúic ókkol amon faibolla, cántir mazé zindigi goríbolla, duniyar zindigir mazé yó amon adde cánti, háilla kiyamotor din Allah subhanahu wa taala e manúic híinore, ze maincé Allar nur ibá loiyaré duniyair mazé soillé, ze maincé Allar zikir ibáre nizor kolbor eslah goijjé zikir ibá loi, somajor mazé solat kaim goijjé, fosadore hótom goijjé Allar zikir ibá loi, tóile háilla kiyamotor din manúic híinore duniyair mazé yó amon adde cánti dibo, duniyair mazé yó solibar mazé soliti amon adde cánti dibo, háilla kiyamotor din manúic híinore jahannamor oinottún basaiyaré jonnotor mazé golai dibo. Ó báiyain, háilla kiyamotor din, zedin suror mazé nafka goríbo, zedin bicí kothin din óibo, hé dinor perecanittúno e manúic híinore Allaye de asé házonor mazé zekkán perecanir mazé táka foribó de, perecanir din híanottún Allah subhanahu wa taala hítarare de asé hóufottún Allaye hítarare amonor mazé rakíbo. Ó báiyain, zodi añára Allar kitab ibá foridde óile, Allar kitab ibáttun hedayot loidde óile, buz loidde óile, buz loiyaré añára hedayot loiyaré, Allar hotá iín maniyaré, añárar bútore ze kessú burai ókkol asé, burai iínore hótom goridde óile, añárar bútore ze hórabi ókkol asé, ze kufuri adde nefak, cirik asé, bafor dinna lóti añára soli soli ai, añára aiyídde, ziínor uore honó dolil nái, ziínor uore honó, Allaye honó dolil lamai no de, endilla hodún cirikor dormo, nefakor dormo, ziínor uore añára soli aiyír. Ó báiyain, añára zodi Allar kitab ibáre zodi buzí loi, añára Allar hotá iínore buzíyaré, nizor kolbor mazé hórabi asé dé iínore hótom goríyaré, añára zodi somajor mazé Allar kitab ibá loi solat kaim goridde óile, eslah kaim goridde óile, fosadore hótom goridde óile, tóile báiyain, Allaye añárare duniyar zindigir mazé yó cánti adde amon ani dibo, dec dibo, háilla kiyamotor dinor mazé yó ódode Allaye de asé amon adde cánti dibo ar jonnotor mazé dahél gorí dibo. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa taala añárare Allar hotá iín buzíyaré, nizor kolbor eslah gorí, koumor hañsé Allar hotá iín balak goríballa toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.